Kiban syarah? Nyan kalon. Geupeugah lé Gubunur Aceh, JKA hana geuhapus. Meunyoe buta sit nyang ka jihapus? Hah? Nyang ka jihapus buta sit. Sakét bansaboh geureupoh awak kah mandum. Teumasok Gubunur Aceh uroe nyoe sakét bansaboh geureupoh. Ka neukalon kondisi Aceh lagée nyoe. Sapeue tanda geutanyoe lé? Adak jeuet Gubunur Aceh, lôn mohon lakée bak droeneuh, droeneuh sibagoe mantan Panglima GAM nyang memang ka neuduek keu gubunur, adak jeuet nyoe neuatoe beugét. Ata nyang gohlom na di Aceh neupeuna, neupeujuangkan. Hak-hak dalam butir-butir MoU Helsinki nyan neutulông peujuangkan. Nyan meunan bék ata nyang kana uroe nyoe neuhapus. Seolah-olah uroe nyoe hana roh droeneuh lam nyan. Kiban cara hana roh droeneuh, droeneuh sibagoe peumimpin nyang nomor satu di Aceh. Sibagoe raja. Nyang memang hana setuju bak droeneuh, ka hanjeuet seumena-mena jak hapus JKA. Alasan uroe nyoe hana anggaran. JKA uroe nyoe alasan hana anggaran. Kiban cara hana anggaran, bahkan péng Aceh uroe nyoe per tahun triliun jiteumeung. Ho neumé péng? Meumadai pajoh meukeulompok-keulompok na. Meupajai meumada niet keumati peureute-peureute keuluwarga na. Bék lagée nyan lah, sian agét geutanyoe. Tulông peujuangkan keu Aceh bacut. Ata gohlom na neupeuna, neupeujuangkan. Bék ata nyang kana uroe nyoe ka neuhapus. Droeneuh kon ureuëng bangai, ureuëng carông. Lôn akui droeneuh ureuëng carông, kon ureuëng bangai. Neujak sikula, dikeudeh u Libya tanyan, sajan wali. Kan? Sajan wali. Neujak sikula awaknyan. Kon iéleumé bacut-bacut na dari ék Libya. Uroe nyoe awai neumimpin teuntra. Neupimpin militer watée nyan. Lheueh Abe Abdullah Syafi'i, sambonglah droeneuh nyan sibagoe panglima watée nyan. Ék neupimpin militer watée nyan. Ék neupimpin teuntra. Uroe nyoe, setidak jih, beusama sit neupimpin lagée pimpin teuntra. Beda wewenang toh, nyoe teuntra bagian militer, bagian muprang. Uroe nyoe rakyat kon bagian militer. Uroe nyoe rakyat nyang memang ka seujahteura, nyang memang beutôi-beutôi seujahteura, hana mungken kacau lagée nyoe. Gabuek jinoe, gabuek sideh. Ha, watée tatanyong uroe nyoe, pakon kacau that di Aceh? Peue rakyat Aceh brok that akai kon? Awak droeneuh brok that akai. Maka jih rakyat brok akai uroe nyoe. Beutôi jih rakyat hana brok akai. Nyang memang beutôi-beutôi peumimpin rakyat hana brok akai. Rakyat seujahteura, aman dan makmur tinggai di nanggroe. Nyan bah. Nyang penting uroe nyoe peumimpin beuadé dan bijaksana. Kon nyang meunan. Watée tapeugah lagée nyoe, tang sai uroe nyoe geutanyoe ka taponis ureuëng, awak-awak rayeuk, ka taponis peumimpin, ka tajak peurunoe peumimpin. Ha, ka tajak hujat awaknyan tapike kon. Keu meunan uroe nyoe. Tujuan lôn uroe nyoe keu gét. Bék sampai lagée nyoe. Nyoe memang ka gét Aceh, ka gét neupimpin lé awak droeneuh, ka beutôi-beutôi na dalam butir MoU Helsinki nyan, ka teudong meu 80% di Aceh. Lôn aku iem bak media, hana lôn peugah haba lé. Aku iem ju bak media. Na mungken lôn peugah bak media, lôn seumangat ureuëng droeneuh toh. Lôn peugah konten untuk peuseumangat ureuëng droeneuh toh. Hana pernah lôn kritik lé. Hai memang ka gét ipeugét nanggroe. Hamba kan, ka adil, kan ka lahé peumimpin adil meusti. Ka mungken takritik lé awak droeneuh. Ka gét neupeugét. Uroe nyoe maka lôn kritik awak droeneuh karena uroe nyoe takalon peumimpin Cina meusaboh geudong. Nyan ban uroe nyoe beureukan tapeugah gob salah. Ma uroe nyoe até neukaji uroe nyoe. Na salah ureuëng droeneuh. Ubé that salah ureuëng droeneuh. Nyan ban ubé that, ubé salah. Nak meudeh Aceh. Na hak istimewa. Na hak istimewa Aceh. Dalam butir MoU nyan jeuet tadong, jeuet tapeudong huköm keudroe teuh. Jeuet tapitôh droe keudroe teuh. Dalam butir, kok lagak dalam butir MoU nyan, seubeutôi jih peugét. Samba. Hukôm droe teuh peugadang di Aceh. Leumpôt-leumpôt droe teuh. Ha, ban. Jadi, awak nyoe neutem ngon han neutem tok lé awak droeneuh dalam pemerintahan. Ha, ban. Bèk tapeugah gob salah lé. Ha, lagèe masalah JKA uroe nyoe. Bèk peugah hana anggaran JKA. Peue jeuet hana anggaran triliun péng. Ho ka neuba péng. Seulama damé, cukôp jai péng di Aceh. Cukôp jai péng di Aceh. Nyoe tabagi keu rakyat, sangat rakyat hana pike keureuja lé. Dumnan jai péng ijok lé Jakarta. Man uroe nyoe. Peuté-peuté peutinggi keulompok-keulompok inan. Adalah partai uroe nyoe nanggroe teungoh dikuasai oleh Partai Aceh. Nyan, uroe nyoe rasang ka tapeugah Partai Aceh, ka tapeubrok partai droe kan. Ka meunan cerita jih, uroe nyoe teungoh pimpin lé Partai Aceh. Partai Aceh nyan partai ureueng Aceh. Partai Aceh nyan lahé dalam peujuangan. Lahé deungon aneuk darah bansa baroesa. Pakon lagèe nyoe uroe nyoe? Partai Aceh nyan lagèe nyoe uroe nyoe karena dikuasai oleh bandit-bandit, lé pengkhianat-pengkhianat. Maka lagèe nyoe jeuet Aceh. Maka broklah nan partai ngon akibat bandit-bandit dalam Partai Aceh. Seubeutôi jih Partai Aceh nyan partai lahé dalam darah bansa, teuma uroe nyoe ka dikuasai, ka jimat lé bandit-bandit nan. Kon lé imat lé bansa nyang seutia keupada bansa keuh. Ya, meunan. Mungkin nyoe ka peugah haba lagèe nyan kan ka tapeubrok nyan. Kon masalah peubrok uroe nyoe. Uroe nyoe kan nyang fakta nyang teujadi di Aceh. Kiban nyang teujadi uroe nyoe, maka lagèe nyan lah beusuara geutanyoe. Bèk peusalah lé mahasiswa, bèk tapeusalah rakyat. Watèe jak demo kantô droen, watèe jak demo geureupoh droen. Sang-sang uroe nyoe tapeugah haba, masalah geureupoh awak droen, uroe nyoe kan ka rasa that. Emang lagèe nyang teujadi lagèe leumo ureueng droen. Ha, lagèe leumo. Takheun leumo seutia, seutia that keupada aneuk, keupada kawan. Tapi leubeh, berarti leubeh bak leumo awak droen. Ha, bèk salah lé rakyat Aceh uroe nyoe, bèk tasalah lé mahasiswa. Ha, meunyoe memang hana tajak kritik nyoe, taiem droe teuh sabe-sabe. Cukôp galak lé peumeurintah nyoe, teuga mandum. Tanom mandum, udeb-udeb ditanom lé peumeurintah zalim uroe nyoe. Uroe nyoe Aceh si memang hana can lé, si hana lé ju. Kiban si nyang beutôi beudôh. Beudôh taseutôt ileumèe Wali Hasan Intan Lopo. Kiban nyang ka geuwasiet lé Wali watèe nyan, lé almarhum Paduka Yang Mulia Wali Hasan Intan Lopo, lagèe nyan tapeubuet. Nyan baru mantap tu. Nyan solusi, solusi nyang terakhir. Nyan bagi nyang cok meurdehka partai, peusejahterakan partai, bèk jak patéh lé. Nyan bandit-bandit dalam partai tu. Mandum partai, kon Partai Aceh mantong. Mandum partai nyang na di Aceh nyan bandit-bandit. Maksud menguasa droe raja. Tu rampok harta ureueng Aceh. Nyang meunan. Na beungèh lôn peugah haba lagèe nyoe. Ha, jeuet beungèh lôn peugah haba lagèe nyoe, karena ata nyang teujadi di Aceh nyoe fakta teujadi. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.